uyakhumbula kweza step ezipha ndazi ngoba ngo-step bani sayozijonga endifundisa ukuthwala endifundisa ukunxiba endifundisa yonke into nditoyitoya uba kanditshatanga mna mandiyekwe but apha ndivumile ke kuba ke uyandivezela uba why undizisa kwi-therapy session ye-7 days. So ndi-invayithwe uba ke can you join us for the session? Ndithi ewe nakanjani kubizawuba lapha efowunini so I don't need to go somewhere physically. Ithi xa ichazwa i-requirement yale session ithi akukho mntu onewivu mos sekudala sayikhava into yewivu, sayikhava into ye-makeup, sayikhava into yamazipho, sayikhava into yokunxiba uba you are fully covered when you come before God. Uyabona uba le nto bendizazoyiva okokuqala apha kule group bendizawuphambana ndibe ligeza ndiyishiye naloo nto. Undifundise yona weza nam chu ndindedwa wathi xa sebona uba ndiredi waqonda uba ngoku makandifake ezindaweni ndizowubona uba akayenzi kum ndedwa le nto. Yesu kanti usebenza kanjani? Thank you for this. Thank you for the preparation. So kwathi kutshiwo ke apha uba ke uyabona uba abantu basastrugglisha with i-sister locks ne-dreadlocks because they feel zi-natural. But uthi ke the leader of the group uba ke usabathandazela uba abazalwane umoya oyingcwele ubasebenze bade baziyeke. Awuniqaphele uba ke akuthiwanga head covering apha kule group. Yena uthi usathandazela aba banee-locks nee-sister locks. Ngiqomba hayi ke andizuwuthula kuba kum kuthiwe head covering for icala endikulo entsimini. Kum kuthiwe head covering andizanga zawubuza mntu nto. Andithi sesi-advance ngoku asibuzi mntu nto. Umntu kwicala aministarisha kuyo apha entsimini u-relatable or relevant kule audience ekuthiwa makayisebenze. So ngiqomba hayi ke akukho nto ke iqhubeke i-session for a week.